bilakatu zen bizigai, hau txartatikan uste gabean, noiz baitina den guernai, eta horrela ibiltzen geran, sortuz ta sortuz gure aukeran, atxedenik hartu gabe, dana eginez gobizorez aderosten, ez eta ere hasten, emaitean balioa hartzen, ez baitu dirua burlatzen, irria, irria, irria. Hogei segundu. Irria, irria, nausituko da justizia, irria, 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 irria. Ez bain bihotzetan irria, kantarutin libertatia, zalandua irria, nausituko da justizia, irria, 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 irria. Tiempos parciales de segunda ciaboga, categoría juvenil senior femina, regata número 12, Kaiku Mixto 5.29, Ondarru 5.25, Luchana 5.15, Ondarru Mixto 5.33. Yeah.
baina nonela, etzen gehiago txori, 20 segundu. baina duen maite, eta ni txoria duen maite. Tiempos finales de la regata número 12, categoría juvenil senior féminas. Kaiku Mixto 11.05.84, Ondarru 11.07.50, Luchana 10.40.49, Ondarru Mixto 11.29.49. Ezen gehiago txoria izango, baina nonela, etzen gehiago txoria izango, eta ni txoria nuen maite, eta ni txoria nuen maite. Ondarru 7.55, Getxoa 7.21.
Calle 1, Bermeo B, calle 2, Luchana A, calle 3, Guecho B, calle 4. Hogei segundu. Tiempos finales de la regata número 13, categoría juvenil masculino. Arcote A, 10.35.03. Kaiku C, 10.02.83. Deustu B, 10.22.87. Luchana B, 10.57.76. Ondarru, 10.32.57. Guecho A, 9.48.80. Tiempo. Se
7.35, Getxo B 7.55, Isuncha 7.21, Ciervena Mixto 7.41. Segundu. Tiempos de la regata número 14, categoría juvenil masculino. Tiempos finales: Arcote B 9.50.32, Bermeo B 10.01.18, Luchana A 10.06.51, Getxo B 10.33.
Hogei segundu. De la primera ciaboga de la regata número 16, categoría senior masculino. Mundaka A 2.21, Isuncha B 2.29, Guecho B 2.24, Arcote B 2.26. Tiempos de la segunda ciaboga de la regata número 16. Mundaka A 4.52, Isuncha B 5.00, Guecho B 4.54, Arcote B 4.50.
20 segundu. Galduek, oin galduek, zapaldu ditute, bide xar bat bezala. Mila negur, mila udaberri, astindu ditu ekaitzak, banan-banan lurrean etzanaz, biziaroen emaitzak, banan-banan toz maite, eta azken arrosa, moz dezagun elkarrekin, ez da laizter alferrik izango, udazkeneko San Martin. Ez da laizter alferrik izango, udazkeneko San Martin.
Juegos parciales de la segunda ciaboga de la regata número 18. Lauteatu gainean,